A koga završingja sa so vakergja angla ko narodo, khuvgja ko Kapernaum. A o sluga taro jekh vojskovodači, kas so ov sajdinela sine, sine nasvalo dži ko meribe. Em koga šungja baši o Isus, bičhagja ki leste judejska starešine, sar te zamolinel le te avel hem te saskjarel e sluga. A koga resle ko Isus, molingje le sa srcea, vakeribaja: Zaslužinela te kere odova baši leske, soske mangela amare narodo, em sinagoga kergja amenge. O Isus cidingja olencar, em koga veke na sine dur taro kher, o vojskovodači bičhagja amalen te vakeren leske: Gospodar, ma trudin tut, soske na sium dostojno te khuve telo mlo krovi. Odoleske em na računingjum man dostojno te avav tute, nego vaker samo lafi, hem mo sluga ka saskjovel. Soske isto hem me da sium manuš teli vlast, hem isi ma vojnikja soj teli mande, hem so šunena me naredbe. Hem jekheske vakerava: Dža, hem ov džala, a javereske: Ava, hem avela. A mle slugaske: Ker odova, hem kerela. Koga šungja odova o Isus, čudingja pes, hem irangja pe ko narodo so džala sine pali leste, hem vakergja: Vakerava tumenge doborom, vera na arakhlum ni ko Izrael. Hem koga o bičhavde irangje pe khere, arakhle le e sluga sasto. Palo odova o Isus gelo ki dis vakerdi Nain, a oleja džana sine oleskere učenikja hem bari gužva. A koga alo paše dži ko e dizjakoro udar, eke ingarena sine mulo, jedinco čhavo e dajakoro, koja sine udovica, hem olaja sine bari gužva tari dis. A koga o Gospodari dikhlja la, žalingja la hem vakergja lake: Ma rov. Togaš alo paše hem dopringja o tabuti. Okola pak so ingarena sine, le ačhile. Hem vakergja: Čhavea, tuke vakerava, ušti. O mulo uštilo hem počmingja te kerel lafi, hem ov dengja le leskere dajake. Hem dar astargja sarinen, hem slavinena sine e Devle, hem vakerena sine: Baro proroko javingja pe maškar amende, hem o Devel posetingja pe narodo. Hem šundilo akava glaso baši leske ki celo Judea, hem ki celo okolina. Baši sa akava so kerela sine o Isus, o Jovan Krstitel sine izvestimo taro ple učenikja. A o Jovan vikingja duje ple učenikon hem bičhagja len ko Gospodari te pučel le: Tu li sian adava koj trebela te avel ili te udžakera javere? Koga akala murša ale ki leste, vakergje: O Jovan Krstitel bičhagja amen ki tute vakeribaja: Tu li sian odova koj trebela te avel ili te udžakera javere? Ko odova saati saskjargja bute dženen taro nasvalipa, muke hem bilačhe duhija, hem but džene korole dengja len te dikhen. Togaš olenge odgovoringja: Džan hem vakeren e Jovaneske so dikhlen hem so šungjen. Korole dikhena, bange phirena, o leprozna očistinena pe, o kašuke šunena, o mule uštena, hem e čorolenge propovedinela pe o evangelie. Hem blaženo tano odova koj na soblazninela pe ki mande. A koga e Jovaneskere pratenikija gele peske, počmingja te vakerel e narodoske baši o Jovan: So iklilen te dikhen ki pustina? Trska li so i bavlal nišinela la? Ili so iklilen te dikhen? Manuš uravdo ko kovle šeja? Eke, o manuša koj phiravena šuže šeja hem živinena luksuzno, tane ko carska dvorja. Nego so iklilen te dikhen? Proroko li? Oja, vakerava tumenge, hem poviše taro proroko. Ov i tano adava baši kaske tano pišimo: Eke, bičhavava me glasniko anglo tlo muj, koj ka spreminel le tlo drumo angli tute. Vakerava tumenge, maškar o bijande taro džuvlja nisavo proroko nae tano pobaro taro Jovan. Ama o najtikno e Devleske ko carstvo tano pobaro olestar. Hem sa o narodo koj šungja, hem o carinikja, priznajnge e Devleskiri pravda, soske sine krstime e Jovaneskere krstibaja. A o fariseja hem o zakonikja frdinge le adava so o Devel mangela sine te kerel olenca, hem na priminge oleskoro krštevanje. A kasaja te sporedinav e manušen taro akava pokolenie? Kaste tane slična? Ola tane sar o čhave koj bešena ko pazarja hem vikinena jekh jekheske: Pašagjem tumenge, hem na khelgjen. Giljagjem tumenge tužna gilja, hem na rungjen. Soske alo o Jovan Krstitel, nitu hala maro, nitu pijela mo, a vakerena: Demoni isi ki leste. Alo o manušikano čhavo koj hala hem pijela, a vakerena: Eke, o halano hem o pijandžija, amal e carinikongoro hem e grešnikongoro. A i mudrost sine opravdimi taro sa olakere čhave. Jekh taro fariseja zamolingja le te hal oleja. Ov khuvgja e fariseeske ko kher hem bešla ki sofra. Hem eke, jekh džuvli tari diz koja sine grešnica, koga šungja deka ov bešla ki sofra e fariseeske ko kher, angja pea alabastren čaro miroja. Hem bešla teleder oleskere pre, rojbaja, hem počmingja te thovel oleskere pre asvenca, te kosel len pe balencar, hem čuminela sine oleskere pre, hem makhela len sine miroja. Hem koga dikhlja odova o farisej koj vikingja le, vakergja ki peste: Te ovel sine akava proroko, bi džanela sine koja tani hem savi tani akaja džuvli koj doprinela pe ki leste, deka tani grešnica. A o Isus pak odgovoringja leske hem vakergja: Simon, isi man te vakerav tuke nešto. A ov: Učitel, vaker. Vakergja: Duj džene sine bordžlije jekhe manušeske koj dela ki kamata. Jekh dužinela sine leske 500 denari, a o javer 50. A pošto na sine len te iranen leske, ov oprostingja e soldujenge, hem agjaar koj olendar ka mangel le poviše. O Simon odgovoringja: Mislinava okova kaske poveke dengja. Ov vakergja leske: Pravilno presudingjan. Hem koga irangja pe ki džuvli, vakergja e Simoneske: Dikhea li akale džuvlja? Khugjum ko to kher, tu na dengjan man pani baši prenge. A oj asvencar thogja me pre, hem pe balencar gosla len. Tu na čumingjan man. A oj, sar khugjum, na ačhovela te čuminel me pre. Tu na makhljan mo šero uljeja, a oj makhlja me pre miroja. Odoleske vakerava tuke, oprostime tane lake but grevija, soske sine la but mangipe. Kaske hari oprostinela pe, hari mangela. A lake vakergja: Oprostime tane te grevija. A okola koj so sine zaedno uzi sofra počminge te keren lafi ki peste: Koj tano akava koj hem grevija oprostinela? A e džuvljake vakergja: Ti vera spasingja tut, dža tuke mireja.